Tuhan muat langin duan ai tanah. Awal mule Tuhan Allah muat langin duan ai tanah. Lalu ia muat segala macam kayu duan binatang. Udana ia nangkap tanah, muat ia taleno. Lalu Tuhan Allah niup mesingan ka talenona, hiduplah ia. Uga Tuhan Allah muat sebuah kompok ka Eden. Ka dalam kompokna ada segala macam kayu nang buah ia baik di papa. Ka tengah-tengah kompokna ada dua kayu-kayu nang sekayu kalau di papa buah ia, taleno bisa hidup kakal. Nang sekayu agi, kalau di papa buah ia, taleno nao nang baik, dua nang jahat. Tuhan Allah nampat taleno ke dalam kompokna, supaya ada nang ngawat duan miara kompokna. Lalu Tuhan Allah papasat ke taleno, segala macam buah kayu nang ada ke dalam kompokna, jaji kau papa. Tapi ada sakayu nang ke tengah-tengah kompok untuk kalau di papa buah ia, kau nao nang baik dua nang jahat. Usah sama sekali kau papa bu, kalau kau papa buah ia, kau mati. Tuhan muat nang bini. Laka Tuhan Allah nampat taleno ka kompok Eden. Tuhan Allah nele taka angin baik ia hidup suap. Aku muat ja tamah nang sepadan duan ia. Lakana Tuhan Allah mamba semua binatang kata lenona untuk diberi dama. Tapi talenona nele taka angin nang cocok duan ia. Lalu Tuhan Allah muat talenona tatido. Waktu ia tengah tidur, Tuhan Allah nangkap tulak usuk ia sote untuk muat nang bini. Pas nang bini nak jaji, Tuhan Allah ngantat kata lenona. Waktu talenona nele, ia lalu berkata, Nah, entu ia nang cocok untuk aku. Ia entu dari tubuh aku. Lalu hiduplah umpu ia berdua nak tadi. Umpu ia telanyak, tapi angin ngasa malu. Taleno berdosa. Laka Tuhan Allah muat taleno, umpu ia diap ke dalam kompok. Ke dalam kompokna ada uga ulah nang pintar ngakal. Lalu ulah bertanya ke nang binina, bukatkah Tuhan Allah ngusang kana mapa semua buah nang ada ke dalam kompok itu? Lalu nang binina nyaut, semua nang ada ke dalam kompok itu jaji ayo kitu mapa. Kecuali ada sekayu nang kalau di papa buah ia taleno nao nang baik dua nang jahat. Tuhan ngusa kitu mapa. Karena kalau di papa buah ia nana kitu mati. Ulah nak nyaut, bukat bagi sana. Kalau engkana mapa, engkana ada nao nang baik dua nang jahat. Sama bagi Tuhan Allah. Nang bini nak nilai buah nak cega dan nyaman untuk dipapa. Ia nangkap buah nak tadi, lalu ia mapa dan ia uga magi ke laki ia. Udah ja umpu ia mapa buah nak, taka ada umpu ia nao. Umpu ia telanyak, lalu umpu ia nutup tubuh umpu ia nak duan daun kayu. Nut ari Tuhan Allah empue nang lakina. Kamane kau nak nang lakina nyaut. Ayo wak kitu sembunyi gali. Wak kitu telanyak. Gajah mau engka nak mapa buah nang aku ngusang kana mapa nang ngando. Nang lakina nyaut. Oh, nang binina ape nang nyulo ke aku? Tuhan Allah nanya ke nang binina. Ngape kau bagi sana? Nang bini nak nyaut, ulah nang nipu aku. Maka berkatalah Tuhan Allah ka ulan tadi, tak kutuklah kau ulah, duan paut kau berjalat. Keturunan kau nana bemunsuh duan keturunan binina. Selain Tuhan Allah madah uga kenang binina. Nana kau bersusah payah beranak.
uga laki kau berkuasa ka kau. Tuhan Allah madah kanang laki. Nana kau bersusah payah ngagu hidup. Kau dari tanah, maka berbalik lagi ke tanah. Udah nak Tuhan Allah muat selau baju untuk telenon tadi dari kulit binatang yang ada ke sana. Udah ia muat tadi, ia ngose telenona tadi dari dalam kumpuk. Supaya teleno angin bisa mapak buah nang kalau dipapak, teleno bisa hidup kekal. Kisah Nuh. Laka taleno dingusir dari kumpuk Eden. Taleno makin banyak duan makin jahat. Tuhan Allah nilai manusia ke dunianya dah ada rusak. Urak-urak suka muat hal-hal nang jahat. Tapi ada siko urak nang baik, damayan Nuh. Ia taat ke Tuhan Allah. Dan ia berkawan baik duan Tuhan Allah. Anak ia tegeku. Lalu Tuhan Allah berkata ke Nuh, Aku dah ngancur dunia ngian, duan semua nang ada ke dalam ia. Buatlah kapal nang badaya. Babalah anak bini kau, menantu-menantu kau, tama duan semua binatang sepasang-sepasang. Lalu baba uga 7 pasang binatang nang cocok untuk dibe ke Tuhan Allah. Dan usah lupa, baba bakal untuk kau duan binatang-binatang na. lalu Nuh muat ape nang Tuhan Allah madah kaya. Udah nak, Nuh tama ke dalam kapal, maba nak binia, binatang duan pamapa. Seminggu udah nak, hari hujat kuat sampai yang 40 hari yang 40 malam. Air pun latu. Sampai semua nang ada ke dalam dunia ngia lulup oleh air. Maka matilah semua nang ada ke dunia. Kecuali Nuh duan semua nang ada ke dalam kapal na. Babulat-bulat udah na, air pun surut. Lalu Tuhan Allah nyuruh Nuh duan keluarga ya serata semua binatang na keluar. Udah na, Nuh nyusun batu-batu untuk nunu binatang nang dak diberi ke Tuhan Allah. Dan Tuhan Allah nerima ia duan nati sanang. Lalu Tuhan Allah berjanji, inga agi dak ngancur dunia duan nailatu. Udah na, Tuhan Allah mirip bunga raja untuk ngingan janji ya. Tuhan berjanji ke Abraham. Baratus-ratus tahun laka Nuh selamat dari air latu, ada keturun dari Nuh na nang bernama Abraham. Waktu na, Tuhan Allah madah ke Abraham. Tapuklah kampung, keluarga duan rumah amak kau. Ampuslah ke daerah nang dak kung nojok ke kau. Aku dak muat keturunan kau jadi bedakah. Aku dak mai tuah ke kau, sekaligus dak muat dama kau tekanan. Aku dak mai tuah ke uak nang baik ke kau, dan dak menghukum uak nang nyakit kau. Lewat kau, aku dak mai tuah ke semua suku. Lalu ampuslah Abraham tadi, maba bini ia, penganak duan anak buah ia, duan segala rata bandaya. Cacah ke daerah nang dah Tuhan Allah nojuk kaya. Lalu Tuhan Allah nampak diri ia ke Abraham sambil berkata, Nah, tentu ia daerah nang dak kumei ke keturunan kau. Lalu Abraham nyusun batu-batu untuk nunu binatang nang dak diberi ke Tuhan Allah, ke tempat Tuhan Allah nampak diri ia. Abraham dinguji. Laka Tuhan Allah berjanji ke Abraham bahwa ia dak muat keturun Abraham jadi banyak. Bapuluh-puluh tahun udah nak, bini ia nganak anak nang laki
damaya Ishak. Waktu anak ia dahaya, Tuhan Allah berkata ke Abraham, Babalah anak kau ke tempat nang dak ku nojok ke kau. Tangan kau harus membeleh ia untuk aku. alap ari ia, Abraham berangkat maba anak ia wan kayu ke tempat nang Tuhan Allah nujuk ke ia. Ke tengah jalat, anak ia bertanya ke ia, Ama, kakitu dah ada kayu 2 napi. Tapi, kemana binatang nang dak diberi ke Tuhan Allah? Ama ia nyaut, Nana Tuhan Allah nang nyiap. Cacah ke sana, Abraham nyusun batu-batu, udahna ia nyusun kayu ke atas batu na tadi. Lalu ngabat Ishak ngelatak ke atas kayuna. Udahna ia dak embeleh anak ia. Waktu Abraham dak embeleh anak ia, tiba-tiba ia nangar suara dari surga nang berkata, Abraham, usah kau nyakit anak kau atau munuh ya. Karena itu aku nau bahwa kau uak nang taat ke Tuhan Allah. Udahna Abraham nelek ke sana, ada sikok domba nang tanuk ia nyangkut ke rumput. Lalu Abraham nangkap dombana untuk diberi ke Tuhan Allah ganti anak ia tadi. Udahna Abraham mere damau tatna Tuhan Allah nang nyiap. Untuk kedua kali ya, Abraham nangaragi suara nang berkata, Aku berjanji ke kau, karena kau rela nyerah anak kau untuk aku. Aku dak muat ketuhun kau jadi banyak. Lewat ketuhun kau, aku dak merek tuah ke semua suku, karena kau dah taat ke aku. Pasat Tuhan Allah ka Yesaya. Baratus-ratus tahun laka Abraham, keturunian jadi bangsa nangaya. Keturuniana bernama bangsa Israel. Tapi bangsa Israel na angin taat ke Tuhan Allah, malah nyambah ke patung-patung. Akibat ia angin percaya ke Tuhan Allah biar bangsa-bangsa yang lain untuk ngalah bangsa Israel. Lalu Tuhan Allah ngutus urak nang nyampai pasat ia, nang bernama Yesaya, untuk mada pasat. Ada urak nang dak datak, dak ngelapas umpuya, ia madah bagi pitu. Roh Tuhan ada ke aku, Tuhan Allah nang milih aku untuk nyampai pasat. Entulah waktu ya Tuhan Allah nyelamat umpuya. Wak nang kodo nang kabar nang baik. Nang kana kabat di ngelapas. Dan Tuhan Allah uga muat hidup umpuya jadi bana. Supaya namanya disanjung tinggi. Bagi pitulah Tuhan Allah madah ke Yesaya, ape nang dak tajadi nana. Yesus dingana. Baratus tahun laka zaman Yesaya, adanda orang Israel dama ia Maria. Maria batunang duan bujak, dama ia Yusuf. Ia uga orang Israel. Yang umpu ia nak kawin, Maria dah buntik. Tapi Yusuf angin nao kalau buntik Maria itu karena kuasa roh Tuhan. Yusuf orang nang taat ke Tuhan Allah, maka ia berencana mutus tali patunang ia duan Maria. Tapi angin maba masalah tu ke adap orang banyak, supaya Maria angin malu. Waktu ia mikir masalah nak, tak tidurlah ia. Tengah-tengah ia tidur, ia bermimpi, ada pesuruh Tuhan dari surga berpadah ke ia. Usah kau gali kawin duan Maria boh? Anak nang ia muntik nak karena kuasa roh Tuhan. Nana ia nak dak nganak anak nang laki.
Dan kau aus meredama ka iana Yesus. Karena iana lah nang dak nyelamat semua orang nang percaya ke ia dari hukuman dosa umpu ia. Laka lompe tido Yusuf muat api nang dimadah ke ia. Ia kawin Tuan Maria, tapi angin bercampur tido sampai Maria beranak. Dan Yusuf meredama anak Yesus. Dama Yesus arti ia Tuhan Allah nang nyelamat. Yesus na urak nang Tuhan Allah nyanyi ka Yesaya. Waktu Yesus dah aya, ia ngajar banyak urak. Waktu ia pulang kampung, bagai biasa ia ampus ke rumah sembayang urak Israel. Ia berdiri dak membaca kitab suci. Lalu petugas rumah sembayangna nyuluk kaya kitab Yesaya. Yesus muka kitabna, lalu membaca keadap urak banyak. Isi kitab nang berkata bagi pia. Roh Tuhan ada ke aku. Ia nang milih aku untuk madah pasat. Entulah tuah Tuhan Allah dah data. Ia nang milih aku untuk madah pasat. Entulah waktu ya Tuhan Allah nyelamat umat ya. Wak nang kodo nang akaban nang baik. Nang kana kabat dengan lapas. Udan sana, Yesus ngolok kitabna, lalu mulak ke petugas rumah sembayang. Udahna ia duduk. Semua orang nang kasana kajah nilik kaya. Lalu Yesus berkata, Ari nyan, watung kanak nangal, terjadilah ape nang dah Tuhan Allah janji ka Yesaya tadi. kata-kata nang ia madah mbada cega, sampai urak nang ada kasana mangam nang agia. Tapi biarpun bagesana, umpu ia angin percaya ke ia. Malah ngusir ia tak kampung na. Yesus muat uak mangkeh bajalat. Laka Yesus dinguse dari kampung ya. Yang ngajar lagi ke mane-mane. Waktuna Yesus ngajar ke rumah nang atap ya hate. Karena bagi sanalah rumah wak zaman dulu. Kadalap rumah na kobo wak. Ada uga guru agama wak Israel nang data dari mane-mane. Dan nangal Yesus ngajar. Kuasa Tuhan Allah ada kat Yesus. Sebab naklah ia bisa muat uak nang sakit jadi baik. Nah, waktu Yesus ngajar na data ombong uak nangkon uak nang angin mangkeh berjalat ngaga ia. Tapi ombong pu ia nak tadi payah tama. Karena pintu na dah panuh li ombong uak. Lalu ombong umpu ia na tadi naik ke atas. Muat lubak nurut uak nang sakit na tadi. Pas ke adap Yesus. Ke tengah-tengah uak banyak. Sekali Yesus nele. Ia ada nau bahwa umpu ia na tadi percaya ke ia. Lalu ia berkata ke uak nang angin mangkeh berjalan na tadi. Aku ngampun dosa kau. Guru-guru nang nele na tadi lalu nyalah Yesus dalam hati. Engkau Tuhan Allah nang bisa ngampun dosa wak. Bani bana ia nyama di ya Tuhan Allah. Yesus ada nau apa nang ada ke dalam pikiran umpu ia na tadi. Lalu Yesus berkata, Ngapain kanak berpikir bagi sana? Aku dah membuktikan kanak bahwa aku berkuasa untuk ngampun dosa waknya. Lalu ia berkata ke wak nang angin mangkeh berjalan na tadi. Lumpat, angkat tandu kau na. Pula,
Uak na tadi lompat lalu pula. Sambil bersyukur ke Tuhan Allah. Uak nang ada ke sana tadi bersyukur juga ke Tuhan Allah. Lalu berkata kepada nang lain. Gajah, ain tu di nilai jukut nang ajaib bana. Yesus ngajar ke atas bukit. Laka Yesus muat orang nang angin mangke berjalan jadi baik. Angin berapa lama udah ia ngajar orang banyak ke atas bukit. Ia berkata, usah kau ngumpul harta banda ke dunian tu. Karena harta banda ke dunian tu bisa rusak wan ilang. Tapi buatlah apa nang nyanang hati Tuhan Allah. Karena kalau kau berbuat bagi sana, berarti kau ngumpul harta banda ke surga. Maka Tuhan Allah pasti merituah ke kau seomo-omo. Uga usah kau kuate duan ape nang dak kau papa wan kau cocok. Tele bok nang engkala batanam diberi empaju oleh Tuhan Allah. Selain sana, usah kau kuate duan ape nang dak kau pakai. Tele bunga nang engkala begawe duan kala muat pakai. Tapi Tuhan Allah muat ia mbada cega dari baju aja. Jadi, kalau bok duan bunga dipiara oleh Tuhan Allah, apalagi kau, pasti Tuhan Allah piara. Sebab sana, usah kau kuate duan ape nang dak kau papa, ape nang dak kau cocok. Wan ape nang dak kau pakai. Tapi biarlah hidup kau dipimpin oleh Tuhan Allah. Uga, buatlah ape nang Tuhan Allah mau kau buat. Maka Tuhan Allah pasti mere ape nang kau perlu. Kisah gandum duan padak. Yesus biasa ngajar kemana-mana duan cara bercerita. Waktuna Yesus ngajar banyak orang. Cerita ya begitu. Waktu Tuhan Allah berkuasa jadi raja, sama bagi umpu uma nanam banih gandum nang baik kaum maya. Waktu malam hari, datak urak nang banci kaum umpu umana, ngamu banih padak kaum mana, banih nak tumu. Waktu dak berbuah, tateleklah padakna. Lalu dataklah anak buah umpu umana, ia madah. Kan benih gandum nang dinanam. Ngapain tak ketemu padak? Umpu umana nyaut. Na bapa gawe wak nang banci kadi. Lalu anak buah nak bertanya. Jadi kawak kitu mabut padak na. Ia madah. Usah. Kalau engkau nak mabut padak na, gandum nana tababut juga. Biaya ia tumbuh sama-sama sampai musim banyi nana. Waktu sanalah aku dak nyuruh uak ngumpu pada anak untuk ditunu. Lalu gandum nak dikumpu juga ditama dalam langko. Udah bercerita bagi sana, Yesus napu urak banyak na tadi, lalu tama ke dalam rumah. Lalu murid-murid ia datak bertanya. Apa arti cerita anak tadi? Yesus nyaut. Itu arti ya, uak nang nanam banih nang baik na aku. Umana dunia angin tu, banih gandum na anak-anak Tuhan Allah. Iya na uak-uak nang Tuhan Allah mbana. Pada uak-uak nang nuna kepala balis. Iya na uak-uak nang suka berbuat jahat, duan muat uak lain berbuat nang ngangin baik. Uak nang ngamur banih pada na kepala balis. Musim banyina akhir dunia tu. Uak-uak nang banyina pasuh-pasuh Tuhan Allah dari surga. Sama bagi pada nang dikumpul untuk ditunu. Bagaimana akhir dunia nana. Aku dak nyuruh pasuh-pasuh Tuhan dari surga untuk ngumpul anak-anak kepala balis.
nama ia ke neraka. Tapi anak-anak Tuhan Allah tamak ke surga. Sampai nang nanga cerita tu percaya boh. Yesus nanang nyaru duan gogo gelombang. Dulu Yesus ngajar duan bakesah. Angin bapi lama udan sana, ia maba murid-murid ia naik perahu nangaya, ampus ka barak nan dano. Dano na mbada ya. Cacah ke tengah dano, Yesus tidur. Waktu Yesus tidur, datang nyaru wan gogo gelombang. Ari singkak singkoh. Perahu gilang gilo, sampai ai tamak ke dalam perahu. Murid-murid ia miah gali, lalu ngarak Yesus. Guru, lumpat. Mana entu dalam bahaya. Yesus lompat lalu nyaru duan gelombang nak tadi berhenti. Langsung nyaru duan gelombang nak tadi berhenti. Yesus membila murid-murid ia nak tadi. Mane kepercayaan ayung kana. Lalu umpu ia mangam, siko nilai siko. Lalu berkata, Wah apa do iangnya sampai nyau duan gelombang nurut ke ia. Yesus ngelapas urak nang balis nama. Laka Yesus nanang nyaru duan gogo gelombang, ia duan murid-murid cacah kabarak nan dano. Kasana kobo babi. Jumlah ia kira-kira ada 2.000 ekor. Kasana uga Yesus nile ada urak nang dah lama balis nama. Ia nan laki malar diap ke kubur. Tiap hari ia suka ngampak-ngampak. Urak kasana berusaha ngabat ia duan rantai. Tapi karena ia mbada kuat, rantai nak putus. Waktu ia nele Yesus, ia nyungkap diri ia kadap Yesus. Lalu Yesus nyuruh balis-balis nak tadi keluar dari tubuh urak nak. Rombong balis namadah. Yesus, anak Tuhan Allah nang berkuasa. Usah nyuhak itu ampus ke tempat Tuhan Allah ngukum balis. Pinah jawak itu ke babi-babingan. Lalu Yesus biar balis nak pinah ke babi-babi. Babi-babi nak terajut ke danau lalu mati. Urak nak tadi langsung baik. Urak-urak nang nelek kejadian nak jaji gali. Lalu empuya ampus ke kota, madah apa nang terjadi ke sana. Urak-urak nang ke kota ngaga Yesus, nyuruh ia dari tak sana. Waktu Yesus dak naik ke perahu, urak nang dah dingelapas dari balis na tadi, dak nuna tumbuk Yesus. Tapi Yesus madah. Pula ja, padah kau wak lain apa nang dah kumuat ke kau. Lalu urak na tadi nyerita keliling kampung, apa nang dah Yesus muat kaya. Yesus nyembuh bini nang kana sambang bulan. Laka Yesus nyambuh urak nang balis nama, ia ampus ke tempat nang lain. Tak na banyak urak nang nuna ia. Ka tengah-tengah humpuyana ada bini nang dah 12 tahun kana sambang bulan. Kadalap adat umpuya, urak nang kana sambang bulan dinganggap kotor kadap Tuhan Allah. Umpuya angin bulih berkumpul dua urak lain, angin bulih tamak ke rumah sembayang. Bini na udah ngabis apa nang ada kaya untuk berobat. Tapi angin baik-baik, malah makin parah. Ia pernah nangar tentang Yesus. Dan ia berpikir, kalau aku ngocir baju ia, aku pasti baik. Lalu ia ampus ke tengah-tengah urak banyak, langsung ngocir baju Yesus. Waktu nauga, ia pun baik. Dan Yesus ngerasa
ada kekuatan yang keluar dari diri ia. Ia bertanya ke murid-murid. Siapa yang ngucap baju aku? Murid-murid ia nyaut. Angin makan nelek wak banyak kia. Bini nak ngerasa gali serata bergagal. Lalu sujudlah ia ke hadap Yesus sambil nyerita apa yang ia alami. Lalu Yesus berkata, Anakku, karena kau percaya ke aku, maka kau baik. Pulaklah dan selamat. Yesus mirip makat 5.000 orang. Laka Yesus ngajar orang banyak, duan muat orang nang sakit menjadi baik. Lalu ia maba murid-murid ia ampus ke barak nan dano. Ada bedakah orang nang nuna tumbuk Yesus? Karena umpu ia udah pernah nilai Yesus muat orang nang sakit menjadi baik. Dah cacah ke barak nan dano, Yesus nilai orang banyak. Lalu ia bertanya ke murid ia, "Kemana mana bisa mali pemapak untuk mirip makat orang banyak ngia?" Yesus bertanya untuk nguji murid ia. Tapi Yesus nao ia nang dak mirip pemapak nang cukup ke orang banyak. Udah na murid dang sikuk na nyaut. Biar bah manak banyak duit. Angin cukup mali pemapak mere uak banyak ngia. Lalu ada murid nang sikuk madah. Kia ada muda amuk nang maba 5 roti, duan 2 iko ikat. Angin mungkin cukup mere makat uak banyak ngan. Udah na Yesus nangkap roti duan ikat na lalu bersyukur ke Tuhan Allah. Udah bersyukur, ia nyuruh murid-murid ia magi ke orang banyak. Lalu orang banyak nak makat sampai kanyang. Udah na, Yesus nyuruh murid-murid ia ngumpul sisa pemapak nak tadi. Basisa 2 balas bakul. Waktu orang banyak nilai apa nang dah terjadi, umpu ia berkata, Memang bana orangnya orang menyampai pasal Tuhan Allah. Udan sana Yesus ampus ke tempat lain. Yesus membangkit Lazarus. Ada orang tege nyadi, Damaya, Lazarus, Marta, wan Maria. Yesus mbada sayang kompuya betege. Laka Yesus muat hal-hal nang luar biasa, ia nanga kabar Lazarus sakit. Tapi Yesus sengaja diap 2 hari lagi ke tempat ia diap. Udan sana, Yesus ngajak murid-murid ia ampus ke kampung Lazarus. Lalu Yesus madah ke umpu ia. Lazarus sudah mati. Tapi untunglah aku angin tangan waktu na, supaya engkau bisa belajar percaya ke aku. Cacah ja umpu ia tak ngan, Marta ampus ngagak Yesus lalu berkata, Coba waktu nak Tuhan ada kakia. Lazarus pasti angin mati. Yesus berkata ke Marta, Lazarus sudah mati, tapi nanaya hidup lagi. Marta nyaut, Aku nau, Lazarus pasti hidup lagi waktu akhir dunia nana. Yesus berkata, Aku entulah nang berkuasa, bangkit wan hidup uak. Biarpun uak dah mati, kalau ia percaya ke aku, pasti hidup lagi. Percayakah kau ke kata aku tu? Marta nyaut, Au Tuhan, aku percaya kalau Tuhan tu anak Tuhan Allah. Urak nang Tuhan Allah ngutus untuk nyelamat manusia. lalu umpu ia ampus ke kubur Lazarus. Kubur nak bagi gua, pintu gua nak dinutup wan gogo batu. Tak na, banyak orang nang ampus nuna umpu ia ke kubur. Lalu Yesus berkata, Buka pintu kubur na. tapi Marta madah. Lazarus dah 4 hari di ngubur. Pasti ia dah bau buntu. Yesus nyaut, Dah aku madah ke kau.
Kalau kau percaya, kau pasti nelek kuasa Tuhan Allah. Lalu penutup kubur Lazarus di muka. Udahan sana Yesus berdoa, lalu berkata, "Ya." Lazarus, keluarlah. Lalu Lazarus keluar. Urak banyak nang nele Lazarus keluar dari dalam kubur, lalu percaya ke Yesus. Tapi ada juga nang ngampus ngelapor ke pemimpin agama urak Israel. Lalu umpuya berkata, "Kalau dirim dia urak na, pasti makin banyak urak nang percaya ke ia." Lalu sepakatlah umpuya dak munuh Yesus. Yesus kana sidang. Angin berapa lama udah Yesus membangkit Lazarus. Yesus berkata ke murid-murid ia, "Aku tu dak dimaba ke adap pemimpin agama urak Israel. Lalu empu ia nyarah aku ke urak dari negara lain. Untuk disiksa, duan dibunuh. Tapi hari ketiga aku bangkit." Angin berapa lama, apa nang Yesus madah kat murid-murid nak tadi, lalu terjadi. Begitu cerita ya. Malam nak, pemimpin agama nak udah nangkap Yesus. Alap hari, umpu ia maba Yesus ke adap Pilatus untuk disidang. Pilatus nak gubernur dari negara lain, nang berkuasa ke umpu ia. Ke adap gubernur, pemimpin agama nak nodoh Yesus. Wak tu melawan pemerintah. Ia madah dia raja wa Israel. Lalu Pilatus bertanya ke Yesus. Banakah kau tu aja orang Israel? Yesus nyaut, "Kau surak nama dah bagi sana." Lalu pemimpin agama nak uga nodoh Yesus nang macam-macam. Tapi ia diap ja. Waktu na hari raya agama orang Israel. Biasa umpu ia nak ngalapas sikap penjahat nang ada ke dalam penjara nurut peminta orang banyak. Tapi Pilatus bertanya ke orang banyak, Apakah kanak mau? Aku ngelapas saja orang Israel tuntung kanak. Pilatus berkata bagasana karena ia nau kalau umpu ia nak nyarah Yesus ke ia karena umpu ia iri. Tapi pemimpin agama nak ngasut urak banyak, nyuruh Pilatus ngelapas urak na lain. Lalu Pilatus bertanya, Apa nang dak aku muat kau wak nang tanak nyabut raja wak Israel tu? tapi urak banyak nak nyaut. Bunuh ia. Pilatus madah lagi, Apa juga kejat wak tu? tapi urak banyak nak makin kuat ngampak. Bunuh ia. Bunuh ia. Karena mau nyanang hati urak banyak nak, Pilatus ngelapas urak nang lain. Lalu nyarah Yesus kak pasuruh ia untuk disiksa duan dihukum mati. Udah na umpuk ia maba Yesus kat tempat lain. Tak na umpuk yang ngejek Yesus duan pura-pura nyambah ia bagi raja. Umpuk ia mangkong ulu Yesus. Lalu ngalujah ia. Udah na umpuk ia maba Yesus kat tempat kat mana ia dak dihukum mati. Yesus kanak salib. Waktu na hari Jumat, Yesus dinyarah untuk dihukum mati duan cara disalib. Udah na tentara-tentara maba ia kat tempat ia dihukum mati. Tak na langan duan batis ia dimaku kat kayu salib. Kat tempatna ada juga dua penjahat nang dihukum sama duan Yesus. Lalu banyak orang datang neli Yesus dinyalib. Tapi Yesus berdoa, Ama, diampunlah umpu iangnya, karena umpu iangnya anginau apa nang ia muat. Lalu pemimpin agama na ngejek Yesus. Ia madah orang lain ia nyelamat. Tapi ia surak ingin mampu ia nyelamat. Penjahat na pun ngejek ia.
Tapi penjahat nang siku nak berkata, usah kau bagi sana le. Mana dinyalip karena memang mana nang salah. Tapi urak ni angin basalah. Lalu ia madah Kak Yesus. Yesus, ingan ka aku boh. Kalau nana urak sana pakuasaan jadi raja. Yesus madah ka ia. Arin tu uga. Kau ada wan aku kat surga. Udah nak kira-kira jam 12, utat nak tiba-tiba patak sampai jam 3. Lalu Yesus berkata ya ayah, Ama, aku nyarah nyawa aku untuk ke Ama. Udah nak Yesus mati. Waktu kepala tentara nelek bagi sana, ia berkata, memang benar, yang urak nangin pasalah. Urak-urak nang nele apa nang dah terjadi nak tadi. Lalu yang rasa nyesal dalam hati. Lalu pulak. Ada siku pemimpin agama na angin setuju Yesus dihukum. Ampus ngagak gubernur. Minta dak ngubur Yesus. Nurut arena, ia nurut bangki Yesus dari salib. Lalu maba kat kubur goa batu. Tak nak ada uga mbini-mbini nang biasa nunak tombok Yesus. Ampus nelek Yesus di ngubur. Udah nak pintu kubur dinutup duan gogo batu. Lalu umpu ia pulak. Yesus bangkit. 2 hari laka Yesus di ngubur. Alap minggu nak mbini-mbini nang biasa nunak tombok Yesus. Ampus kat kubur ia. Lalu umpu ia nelek pintu kubur nak tabuka. Umpu ia tamak kat dalap, nelek bangke Yesus dah angin lagi ke sana. Lalu umpu ia bingung. Tiba-tiba pasuruh Tuhan dari surga berdiri kat sama umpu ia, lalu berkata, usah lagi engkau nak ngagu Yesus. Ia dah bangkit. Lalu bini-bini nak pulak. Mereka tahu kat murid-murid nang lain apa nang dah terjadi. Tapi umpu ia angin percaya kat ia. Waktu nangar bagi sana, ada siku murid nang ampus kat kubur. Cacah kat kubur, ia nelek ke dalam. Memang benar bangke Yesus angin lagi ke sana. Lalu ia pulak sambil bertanya-tanya dalam hati. Malam hari ya, murid-murid nak berkumpul ke rumah. Waktu umpu ia berkumpul, tiba-tiba Yesus berdiri kat tengah-tengah umpu ia. Umpu ia terkajut 2 kali. Lalu Yesus berkata, usah kanak gali. Aku untuk Yesus. Telek langan 2 batis aku, ada akas paku. Apa nang dah terjadi kat aku untuk, dah tertulis kat kitab suci. Urak nang dingutus Tuhan Allah, arus sangsara, mati, hari ketiga ia bangkit. Kenapa nang dah aku muat naklah, Tuhan Allah dak ngampun tiap urak nang mau berhenti berbuat nang angin baik. Kanaklah nang arus mereka tahu kabar entu kat semua suku. Tapi kanak harus nunggu kat kota entu, sampai Tuhan Allah mereka kuasa kat kanak. Lalu Yesus maba umpu ia kat bukit. Cacah kat tempat nak, ia ngangkat langan sambil berdoa. Supaya Tuhan Allah merek tuah ke umpu ia. Lalu Yesus naik kat surga. Udah nak umpu ia pulak sambil memuji-muji Tuhan Allah. Roh Tuhan. 50 hari laka Yesus bangkit. Semua orang nang percaya berkumpul kat sotek tempat. Tiba-tiba umpu ia nangar bagi ada bunyi gogo nyaru. Dan umpu ia nele ada jukut bagi jalur api kat pucuk ulu umpu ia. Lalu roh Tuhan ada kat umpu ia, duan merek kuasa. Nang muat umpu ia mampu makai bahasa orang lain, nang umpu ia janginau. Tak nak ada juga orang banyak nang datak dari mana-mana.
Waktu umpu yang nangar dua nelik kejadian na, umpu yang badai kan sambil berkata, umpu yang tu kan angin sotek daerah duan diri kitu. Bagaimana bisa umpu ia pandai ngomong pakai bahasa diri kitu? Tapi ada orang nang nyindir sambil berkata, paling-paling bah, jangan mabuk. Ada sikok murid Yesus, nama ia Petrus. Ia berdiri lalu berkata, orang kitu angin mabuk. Semua itu terjadi karena roh Tuhan. Tuhan Allah udah ngutus Yesus ke engkana. Tapi engkana muat ia dibunuh lih urak nang angin percaya ke Tuhan Allah. Tapi Tuhan Allah muat ia hidup lagi. Ia dah naik ke surga dan Tuhan Allah muat ia berkuasa. Yesus dah narima roh dari Tuhan dan ia mirip roh Tuhan nak ka urak kitu. Sebab na engkana harus percaya Yesus na berkuasa nyelamat urak nang berhenti berbuat na angin baik. Supaya Tuhan Allah ngampun dosa engkana. Maka engkana pasti narima roh Tuhan nang dimirik ka semua urak nang percaya ka ia. Banyak orang nang percaya kak kata-kata Petrus. Lalu umpu ia nak dibaptis. Nalah tanda umpu ia dah berhenti berbuat nang angin baik. Tuhan percaya kak Yesus. Hari na uga kira-kira ada 3,000 orang nang percaya kak Yesus. Udah na umpu ia selalu berkumpul untuk sembayang. Tak na umpu ia belajar tentang Tuhan. Berdoa, Tuhan makat sama-sama. Wan ampus ke mana-mana nyarita Yesus ke orang lain. Anak-anak sekewa, laka roh Tuhan ada ke murid-murid Yesus duan mere empuya kuasa. Makin banyak urak nang percaya ke Yesus. Ada uga siko urak nang percaya ke Yesus, damaya Paulus. Waktuna ia ampus ke sebuah daerah untuk ngajar tentang Tuhan. Tuhan Allah mere kuasa kaya untuk muat ape-ape nang luar biasa. Tanna ada uga dukun-dukun uak Israel nang ampus ke mane-mane untuk ngusir balis ta urak-urak. Laka nele Paulus muat ape-ape nang luar biasa na. Lalu dukun-dukun na tadi coba uga makai dama Tuhan Yesus untuk ngusir balisna. Ia madah. Duan dama Tuhan Yesus nang dengajar Paulus, keluar kau dari urak itu. Lalu balisna nyaut. Aku kenal ke Yesus, Tuhan Paulus. Tapi kau untuk sapi. Lalu urak nang balis nama anak tadi meloncat ngerajang umpuya sampai umpuya dari tak rumah duan tubuh nang baluka-luka duan telanyak. Urak-urak nang nangar ape nang dah terjadi jaji gali. Dan dama Tuhan Allah makin dimuji-muji. Waktu nauga banyak urak nang dah percaya ke Yesus ngaku kalau umpuya paranah muat hal nang bagi sana uga. Lalu umpuya nang biasa makai limu nunu semua buku-buku ya tentang limuna keadap urak banyak. Udahna makin banyak urak nang nangar dama Yesus duan percaya kaya. Paulus kapolo Malta. Paulus biasa ngajar tentang Yesus ke mane-mane. Tapi pemimpin-pemimpin agama angin setuju duan ape nang yang ngajarna. Waktuna Paulus ampus ke Yerusalem. Nangar beritana, pemimpin-pemimpin agama ngajin urak-urak ke sana supaya banci ke Paulus. Maka urak-urak ke sana jadi kacau. Nilai bagi sana, kepala tentara nangkap Paulus. Lalu dak dikirim duan kapal untuk disidang ke ada pemimpin nang paling berkuasa. Kata ngejalat, kapal umpuyana kana antam gogo gelombang. Sauh kekerasi sampai hancur. Lalu umpuya belampar piar.
Ada nang bananang, ada uga nang nyelamat diri ia pakai kayu akas kapal nang pacah na tadi. Sampai umpuya cacah ka sebuah pulau. Kapolona urak ia baik-baik. Umpuya nompo api. Lalu ngajak Paulus duan urak-urak nang selamat dari kapalna untuk badiak ke api. Waktu Paulus ngumpul kayu, tiba-tiba keluar ular nang babisa mato langan ia. Nilai kejadian na, urak-urak kapolona berkata, uraknya dah selamat dari laut, tapi masih jadi patu ular. Pasti uraknya urak jahat. Lalu Paulus ngate ular nak kapi. Umpu yang ngira Paulus pasti mati kena patu ular nak. Tapi bajam-jam udah nak, umpu yang nele Paulus angin api-api. Angin berapi lama udah nak, gubernur Polon sana ngundang Paulus duan rombong ia ke rumah. Umpu ia bermalam ke sana selama 3 hari. Waktu na, ama gubernur sakit. Lalu Paulus mendoa ia. Udah jak Paulus mendoa, ia langsung baik. Laka kejadian na, banyak urak nang ada ke Polona datak minta Paulus mendoa ia. Dan umpu ia pun baik uga. Waktu Paulus dah ampus, urak ke Polona nyiap bakal untuk ia dan urak-urak nang selamat dari kapal na. Langin duan ai tanah nang bau. Laka dama Yesus tadanga ke mane-mane. Orang nang percaya ke ia kian bedaka. Berpuluh-puluh tahun udahna ada siko murid Yesus damaya Yohanes. Ia dimuak ke sebuah pulau karena ia ngesah Yesus ke mane-mane. Ke polona Tuhan Allah merek tahu ke Yohanes apa-apa nang dak terjadi nana. Waktu na uga Yohanes bagi dimaba oleh Tuhan ke surga. Tak na ia nile langin duan air tanah nang bau. Lalu uga nile kota Tuhan Allah nang bau turut entak surga. Lalu ia nanga soa Tuhan Allah berkata bagi pitu. Waktu untuk tempat diap Tuhan Allah ada bersama-sama duan taleno. Umpu ia dak janji umatku. Uga aku dak janji Tuhan Allah umpu ia. Aku dak malit semua air mata umpu ia. Angin agi orang nang mate, rasa sabal air mata duan sakit. Dunia nang lama dah angin agi. Aku muat semua ia janji bau. Lalu Tuhan Allah madah ke Yohanes, tulis boh semua antu. Karena semua nang dimadah ngintu bana. Aku tu Tuhan Allah nang berkuasa dari mole sampai ngabis ia. Aku tu nang beri hidup kakal. Lalu ada buku nang nantu sampai orang nang dak hidup seomo-omo. Setiap orang nang damaya angin ditulis ke buku na, ia dimuak ke neraka. Tapi setiap orang nang percaya ke aku sampai akhir, ia dak diberi semua apa-apa nang baik. Aku dak janji Tuhan Allah ia. Uga ia dak janji umat aku. Bagi sanalah Tuhan Allah merek tahu ke Yohanes apa-apa nang dak terjadi nana.